Ол да буоллар мин тахсаммын ол үөрэтэр оҕом 9 саастаах оҕо иһиттэҕэ дии. Ону үс эрэ күн көрдөөтүлэр, самолетунан, вертолетунан. Уже все бу киһи бүттэҕэ буолуо диэн буолла. Онтон дылы наар оҕонньоттон тахсан ыйытабын, оҕо тыыннаах туо баар дуо? Туох буолуоҕай? Сыллар, хата ыраатан эрэр бөһүөл туохтан, дьиэтиттэн-уотуттан тэйдэр тэйэн, тэйдэр тэйэн күөллэри эҥин эргийэ сылдьар диир 9 саастаах оҕону. Онтон ол хайаата тохсус хонугар, тохсус күнүгэр дьэ эттэ аҕыс хоммутун кэннэ сэбиэт председателэ миэхэ телефоннаата. Оччолорго мин сэбиэккэ бара иликпин. Ньирэй оҕолоохпун. Тахсаҥҥын оҕонньоттон ыйытан көр эрэ. Мин мантан барарым наһаа ыраах дьоннор көрүөхтэрэ диэтэ. Ону тахсаммын ыйыттым. Онуоха чуо бааччы эттэ мантан үс көстөөх сиргэ диэтэ. Лыыкча диэн сүрдээх улахан баараҕай күөл баар диир. Ол күөл кытыытыгар трактор суолун батаһырда дии. Олох көрөн олорор курдук этэ. Трактор суолун батар диир. Кыра күөллэри эргийэр эбит. Оттон ол улахан күөлгэ тиийэн трактор суолу күөл ортотунан барар буолан хаалбыт. Уҥуор маҥаар мастара бары кыра буолан көстөр улахан улахан күөл. Онно тиийэн дьэ бу киһи хааттарда. Онно баар диэтэ. Ону хата эһиги сүбэлэһэн бараҥҥыт хайа киһи тыына буоллаҕа ол туһугар барыҥ мантан уһаатаххытына ол киһигэ кырдьык да куһаҕан буолуоҕа диэтэ. Онуоха хайыахпыный сэбиэккэ киирэн оннук эттим уонна нөҥүө күнүгэр сэттэ буоламмыт аттанан айгыстаан бардыбыт. Оттон миигин буоллаҕына эттэ эн хайаан да бар диэтэ. Эчээ Тоҕо барабын диэтим, ону эн бииринэн үөрэппит чугас киһиҥ диэтэ, иккиһинэн эн куоласкын иһиттэҕинэ ол оҕо ханна да саһыаһуоҕа, былтас гына түһүөҕэ диэтэ. Онно диэбит оттон оҕом туһугар бардаҕым дии. Оттон мин ньирэй оҕобун ким көрөрүй, үс ыйдаах оҕобун диэт. Дьэ мин көрсүһүөм диэтэ. Дедушка эбэтэ баар уонна мин көрсүһүөм олох сүгүн буолбат оҕо үчүгэйдик утуйбат турбат оҕо ону ыарахан буолуо диэтим чэ тахсыбатарбын урумман сытаммын көрсүһүөм диэтэ онно оннук диэн бардыбыт онтон баран баран уһун айан дьэ атынан айаннаатыбыт онно тиийэммин биир сиргэ моруошка бөҕө олох саһара сытар ону аттан түстүбүт Биһиги икки эрэ дьахтар баарбыт, биэс эр киһи. Ону эр дьоннору наадабыт биһиги наадабытыгар түһэбит, эһиги барыҥ диэн баран ыытан истибит. Дьэ дьоннорбут бардылар. Онтон биһиги мин түһэн иһэммин хайдах эрэ наһаа улаханнык саҥарбыт үһүбүн. Оо, Юрка барахсан бу маны сиэн аһаан тыыннаах сырдаахтыыра булаат, дэлэйин бу моруошка диэбит үһүбүн. Онуоха буоҕа баары саһан сытар болбуктатын арыйа баттаан мустас болбуктаны хамсаппыт. Ол хамсаппытын биир оҕонньор көрбүт, кырдьаҕас оҕонньор даахпыт биир. Ол оҕонньор көрүҥ эрэ ити болбукта хамсаата диэбит. Онтон доҕоор дьэ биһигини өссө атыттара аһары бара турбуттар. Ону барыбытын ыгыттаан ыллылар болбукта хамсаата диэн. Аны бу оҕо киһиттэн саһан хаалар эбит. Ол хайаан били куттанар буолан хаалбыт эбитэ буолуо оҕонньор тиийэн муҥнана сатаан биспит кэмпиэт да көллөрбүт арааһы барытын көллөрбүт кэл кэл диэн ыҥыра сатаабыт түгэҕэр түһэн баран олорор үһү маннык олох ытыраары гыммыт ыт оҕотун курдук онтон чэ биһиги тиийэн кэллибит уонна тиийэн кэлэн бараммын Мин миигин эттилэр чугаһааҥҥын эн ыҥыр диэтилэр. Ону Юрка кэлэрэ кэл ду доҕор манна кэл диэтим. Онуоха сыылан хайдаан кэллэ ат буолан улахан баҕайы туох болбукта туох курдук чэ манна туох төттөрү-таары түһэн хабыс хараҥа иһэ ол иһигэр ол курдук кэлэн дьэ киһибитин оттон хостоон таһаардыбыт дьэ бу дойду ас бөҕө тэринэммит аһаан-сиэн буоллубут онно оҕоҕутун улаҕа аһатымаарыҥ диэбитэ кырдьаҕас галета эрэ биэрдибит аһылыгар ону миигин ойоҕоско анньа-анньа бэриски сиэхпин баҕарабын диир кэтилиэ сиэхпин баҕарабын диир. Уонна астары барытын этэн наһаа баҕарабын диир. Ону икки эрэ котлетаны биэрээриҥ уонна биир ыстакаан ууну диэбит оҕонньор. Онтон ордук тугу да биэримэҥ диэбитэ. Оннук аһатан бараммыт дьэ ол курдук булан турардаахпыт. Онтон ол оҕонньор буоллаҕына эппитэ ити эбэлээх таайыгар олорбатын түргэнник дьаһал оҥороҥҥут дьонноргутугар ыытыҥ ити оҕо ыҥырар ыҥырбыт онон иккистээн сүттэҕинэ дьиҥнээхтик сүтүөҕэ диэбит ону ол курдук дьаһайаммыт ыытан бүппүт онно буоллаҕына ол оҕонньор ол оҕо бастаан мунарыгар тугу моҕотойу батыһа сылдьан бардар баран хаалбыт эбээтэ били тыа саҕатыттан маста сүгэн кэл диэн быа биэрбит эбит Ол быалаах уонна 38 сантиметрдаах американецка сап били туох кирзаба саппыкылаах уонна оруобуна болбукта өҥүн курдук от күөҕэ таҥас сэлээппэлээх уонна кууркалаах ыстааннаах туох даҕаны сатаан арааран ылбат болбуктаттан кинини Бу бэс тугун күөҕүн курдук буоллаҕа дии. Ону этэр биирдэ хомойуох кэлбитэ утатаммын ууга үүнэн истэхпинэ диир. Бастаан ол үс күҥҥэ көрдүүллэригэр сомолуо бүттэлүөппэ ону аймаабыттара. Ону тарай түһэн бара сытар үһү. Булбуктанан булбуктарынан маннык сирэйин саптан барар. Ону сомолуон намтаабытыгар наһаа куттаммытым ытаабытым уонна хаһытаабытым диир. Ол тугу эрэ көрдүбүт дуу диэн санааннар ол аллара намтаабыттар эбит. Онтон туох да хамсааһын суох. Ол иһин үөһэ көтөннөр баран хаалбыттар. Бүртөлүөккэ эмиэ оннук гыммыт. Туоха трактор колеятыгар бырыылаах уулаах да буоллар трактор колеятыгар түһэн хаалбыт бүттэлиэ тиийбитигэр. Инньэ гынан оннук иккитэ ол техника булуохтааҕын булбарбатах эбит. Дьэ мин дьиктиргиирим наары ити барыны бары ыраахтан дылы бүтүннүүнү билэрин, бүтүннүүтүн олох көрөн олорор курдук. Айаннаан иһэллэр, бардылар, кэллилэр, киирдилэр, таҕыстылар диэбит курдук.